leabhar Neel Mukherjee, A Life Apart, a dail sí Norton le déanaí. Chiad leathnach an leabhar feicim muid príomhcharachtar an leabhar ritmhic Rois ag seasa is scúine I gal Léirmheas san India. Díreach mar a bheith ag seasa is scúine sa banc. A go bhírinne tá sé sa chrématórium ag fanacht le seall a máthair. Tá a corp ina luí sínteán I Neiceile sé clúdathe a go bhhain cloigine atá ag tite mar leathríomh. Faoi dhéidir tá teacht forníis. Tá lis ag caithfear goil focail níos fearr sin fan second Indonésiagus. Cibé. Chuirtear an sínteán síos na ráidí, steach na blaimanaí agus dún na dorse diflab. Nócha nóméad ar gcéan, tugtar balla cré éire do ritmhic a bhfuil imleachán a bháthair an deirtear leis. Dar le Mukherjee de creidtear go tradiisiúnta I measc na Hindiúch go bhfuil an timleachán dos Christa. Catha ritmhic dul tíomhthír den chrématórium anois go ciúis an ganchis ann sciodar nó dríb de ábhar agus an go morcha lufa agus táisí a bháthair a chaithfh isteach. An ngeallach go dtí bua in fán rágús fánas dócha. Rúspáil tríd nó tríd an luiseach agus an cré sa mála beag. Le féchant an bhfuil imleachán a bháthair agus bun sreang an imleacháin an an áíre. Idir an dálín seasan mádraí acracha déanann siad gúrdeal chládach na hán ag súile píosa feula. An rud is suaite an seo ná an tarraingt nó an idirtharraingt is dócha idir cua agus a bhallart. Déistin, saunas, múisiam agus grian. Tá agus ní hé sin an éiginteocht nó an déimhríocht is measa nó an éiginteocht amháin faoi bháthair ritmhic. Nuair a bhí sé óg dhread sí
go brúdúil dús foipeálach sí le Chris an sin chiceálach sí a chleigean a bhfolg a chliamhrach agus nuair a rinne sé ceirtlín de féin nuair a lúb sé féin I gro an éatais chun féin a chosint doscail sí amach a ríise agus lean roi. Doscail na cóirsanna a ggólaí gnééis teoch siad isteach. Agus I á dhéanamh bhfuil sort extais nó scitimíní a bháthair rud cosúla teacht I mlá a smaoiníonn ritmhic. Faoi mar a bheith na fórsaí go léirinte iad tíochtathe I machlóg beagháin ag leatha in áilleacht álainn úfasach. Agus cruimhnú siar a ghreada a bháin, fliochann sé a seabhar. Is grá leis I go dásachtach mar sin féin. Agus siise bunús céad thiomból tar chéimníochta an uairscéil. Is cuimhin leis lá bhí sé ceithre bliana d'aois nuair a chua a bháthair agus féin isteach go lár na carrach I rickshaw. Mar a dáirdaíonn tiománaí na maidí os cóir, bhra an buachail an domhan ag clúineanna nó ag fíoradh. Go tobann os a gcóid bhí cólíneacht snáthidí gorum agus uisce glas. Iad ag fuileáil agus ag folúin go stadach mar bachanách leo. Scaití sochar san éir gan ach ceathan as a netí agus crónán nó drantán stadach le cloisteáil bethe. Agus in sin ra leoríis go freangach. Wam, fich snáití. Chum mór méideach go. Citt ar siúlach chun seo. Tuige nach dúirlingíonn siad ar aon rud. Fuaidirmh na sathe sin ina chúis iontais go cháirithe le míniú a bháthair. Rugadh an istíreach, thús ar neamh, agus seoladh ús iad an istíreach. Tíreach mar a bheith neamh thús an sin, thar cheannbhreat, thar forscá na spéide. Na snáthidí ag cri lonrú le na netí ígore. Seabrán dalraíthach ar siúlacha sa solas I gléineach. Iad tíreach tar éis an scá gorum thús a chreá ina mré agus
túrlingt. Tá lúchaid móchalín leis an mírúilt. Taifead ar an cuimhne seo go lua san uorscéil. As sin amach líon go leor rudaí sús sa spéir. Ina measc sa chreamatóirium máthair ritwic. Agus taisí á gur sús agus ag deas góil go fúil. Iad ag scapa go hetrafach go tealach ach fós ina scamil cáiníní bonúsacha. Onas go bheitach sé chliamhracha líana léiche dá nin annálach sé. Le bruscán, le brúr agus gráir a bháthar féin. Is féidir leis i chorparthú. Chogail isteach in a chorp. Íomha atá fúfar agus coiríoch. Mar tá an tuairiscéal seo go léir. Fóci mé mar sin díalt an deannach de raí. Tá betheisnéis an uasail Mukherjee an seo agus chuir síos níos leithne ar an leabhar ach thuigheach sé coppla uairach leig dom dearrainn báil chríocha chuir leis. Idir an dálín bhfuilm coppla focail a chur uairgóidne. Bíáid, síbhaine an focail sin, sórta beannacht. Súáilce, níl segam cadíon, béal ar súáilce fiú. Ginealach nar bhíonn tú ag géire eisreach i rianú. Nua éisi, duine a chreideann sa nuais. Suathe diabéiteach, tarlíonn suathe do chorp tar éis gortú úfásach idir fisiciúil nó eile. É an réad nuair a hainneann duine ceol leis féin. 8 réad nuair a hainneann 8 lena chéile. Bár bua a bheith ar gach aine nuair a thugann tú an críomhleat nó an své. An buile a dhéarú má chuireann tú an tempo sús mar deartha. Rud crefiach, rud sonraíoch, rud gúrneánach, tin sé timpeall mar ghaí nó uisce. Agus súiteacht, well, chunaici mar súite henne féin. So sinna méid, ctíocht nói méid, tá súile go mbeidh muidir caint le chéile ríos ar a bhfad, agus idir an dálín go mbeidh lá mór maith a go léir. Slán tamilí.